Berikut ini adalah testimoni penderita batuk dan sesak napas yang membaik setelah mengonsumsi herbal KNC Jelly Gamat. Nama Urim Panjaitan, alamat Medan, Sumatera Utara, keluhan batuk dan sesak napas. Anak saya waktu itu berumur 2 tahun, hampir setiap 6 bulan sekali harus berurusan dengan dokter anak. Keluhan anak saya adalah batuk sesak. Suatu hari anak saya batuk tak kunjung sembuh, kemudian kami bawa ke dokter anak yang cukup terkenal. Kemudian dokter mendiagnosa anak kami. Selanjutnya diberikan resep obat. Terakhir dokter merekomendasikan untuk diuap. 3 hari kemudian batuk anak saya berkurang tapi belum sembuh. 2 minggu kemudian, batuk anak saya kambuh lagi. Kami bawa lagi ke dokter anak. Dokter juga melakukan yang sama, justru resepnya obatnya yang ditambah dan diuap. Batuk anak saya tak kunjung sembuh, justru makin parah. Bahkan ketika batuk ada keluar darah, aku kebingungan. Tak pikir panjang, aku browsing internet. Aku menemukan produk KNC Jelly Gamat Mas sangat bagus untuk mengobati batuk di web. Kulihat juga adanya kemudahan sistem pembayaran sampai dulu barang baru bayar. Awalnya saya ragu, takut juga mengkonsumsinya karena belum pernah konsumsi dan juga bukan rekomendasi orang yang pernah memakainya. Demi keamanan, sebelum dikonsumsi anak-anak, maka saya duluan konsumsi selama 3 hari. Tidak terjadi apa-apa sama pada saya, justru perasaan saya semakin baik. Kemudian baru berani saya berikan kepada anak-anak saya. 3 hari setelah konsumsi, batuk anak saya berkurang. Seminggu berikutnya, batuk anak saya justru semakin sembuh. 2 minggu berikutnya, batuk anak saya sembuh total. Saya pun sangat senang. Sampai saat ini, saya tidak lagi berurusan dengan dokter anak. Saya sudah 2 tahun lebih mengonsumsi KNC Jelly Gamat Mas dan harus saya stok terus dalam kulkas. Jelly Gamat juga sangat baik memelihara kesehatan. Kami sekeluarga terus mengkonsumsi Jelly Gamat. Jelly Gamat Mas ini adalah obat ajaib yang dapat menyembuhkan segala